laho menjonohi ujung ninguluna. Alai justru ditiki nagulapi di masa paling gelap dalam perjalanan hidup Apostol Paulus, ibana mengguriton manurat poda nama sai torang di ayat 10 pitui asare pas halak ni debata jala hobas tunasa ulau nadinga jala podauk manuai sahatu hita damang dohok daina hita akan naung tinobus ni Yesus Kristus hita nasin nani hokop ni Yesus Kristus ibadah oleh sumea hosana humokop pita dung ita jao haluauni ahado sasitongna na binangidoni Tuhan nang makokop hita ganun siya nulog tau cukup bahita holan marugamo Kristen cukup bahita holan naroto parmingguon cukup bahita holan regas tu partangiangan regas mandohoti akapunuan ko cukup dohita holan mandohoti sudir regam ni pakobasiri daw alai di ujung ni sudena akka nata ulahuni imana di dokna asari pas halak ni debata jala hobas tunasa ulau nadente baik partohonan baik pamula na sa partohonan suang soni nang salud na luas tarimang rimang tulu si putihota siang turpukon damang dohot daina parjolo teladan hidup dan keteguhan iman. Di ayat 10 satu ayat 10 tului didokon Apostol Paulus do di ayat 10 alai di huton hodo au di poda di parane di tahi di hamor siaon di labas holong dohot benget niro sebagai natoras do si Paulus mandok tu si Timoteus anak di si Paulus asal matang tudos-tudos dihita akan natoras mangaleho po datu aka yanakon na pinalumehang dito hatay